Hello, January ningli zinglei thawngpang chimnak in kan tong ṭhan hna i tuzing thawngpang kan chim ding le ka update ding pawl ha tam lem lo. Falam operation dirhmun le Chinland Council operation dirhmun kha update ka van zuam lai i a tawinak in mipi kha nan vaivuan pa cang i khual ka tlawnnak si caah khan lan zong ṭha tein ka ṭhu kho lo, cun lan zong kha a cak lo, a ṭhawn lo, a ṭha lo caah khan mipi sia ka van lang kho lo i tuzing hi a tawinak in mipi sinah Chinland Council operation kong siseh cun Falam operation kong he pehtlai in zeidah an dirhmun si timi kha hmasa bia chim ka van i tim. La atu lio Chinland Council operation kong he pehtlai in zei pipa chim awk hi a um tuk lo. A ruang cu kahdohnak tluk in a fak lo rih lo timi kha mipi sinah ka chim khomi siseh law. Asinain Chinland Council operation hi a rauh hlan ah van fak lai timi kha a fiangmi a si. Le zeitik ah dah khoika dah timi kha cu atu ah official te mipi sinah langhter awk a ṭha rih lo caah mipi tu le mipi tu ralring ti um hna usih law kan pasal ṭha hna caah hriamnam siseh thil dangdang an herhmi kha ready te chiahpiak hna usih. Kanmah zong ready te um hna usih law Pathian sinah thlacam hna usih timi kha va chim chih ka duh. Le a pahnihnak ah Falam operation he tutiang di lo nizan zong jet fighter nih voi li leng bomb a thlak ṭhan hna, din ṭhan hna. Le Falam zong operation kalpi cungmah lio a si i CC zong operation kalpi a si ko nain CC operation tluk in a fak rih lo. Sinain kahdohnak fak lai timi kha thawng kan thanh khawh mi hna siseh law atu lio update aw tam um lem lo. Hmaizarh lei in cun regular tein nan sinah thawngpang chim khawh le update khawh ka van i zuam cang lai. Keimah zong ka man cang lai timi kha tuzing ah mipi sinah ka van chim khawh siseh law Falam operation a dih rih lo timi zong kha chimchih ka van duh. Okay, God bless you.